Ntawm no yog cov ntseeg kws nyob rau lub zos Huej Es, moos Phu Thoob, khuees Luam Phab Npas. Lub sij hawm no ces thaum peb mus txog ces tsaus ntuj ces hu cov ntseeg sawv daws tuaj, ces peb kuj tab tom yuav faib khaub ncaws rau cov me nyuam yaus ua ntej, ces tom qab ntawd ces yuav faib rau cov laus. Ces lub sij hawm no ces peb cov uas pab dej num ces lawv muab cov khaub ncaws coj los tso ib pawg ib pawg raws tus npawb ntawm lub tsho. Cov khaub ncaws me nyuam yaus no ces nws muaj npawb ib mus txog rau npawb tsib. Ces npawb ib no ces yog cov me nyuam mos, npawb ob ces yog cov me nyuam kws nws tab tom mus tau kev zog. Cov npawb peb, npawb plaub, npawb tsib no ces yog cov me nyuam kws nws muaj 2 xyoo 3 xyoo ntawd nce mus txog rau 6 lub xyoo ntawd. Ces muab faib ua tej pawg tej pawg raws npawb no ces saib cov me nyuam li no leej twg yog tus kws hnav tau npawb dab tsi no ces cov uas faib no ces lawv yuav muab raws npawb rau tus me nyuam ntawd kom nws thiaj li yuav hnav tau. Ces qhov no kuj yog ib qho kws zoo kawg nkaus thiab Vajtswv txoj koob hmoov ntws rau txhua tus uas yog nyob rau hauv pawg ntseeg ntawm no uas yog nyob rau pem toj siab. Ntawm cov ntseeg ntawm no ces muab hais los tias Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj koob hmoov kws mus li no mus txog rau lawv no ces nws yeej tsis muaj li. Zaum no ces yog thawj thawj zaug kws lawv tau txais kev pab lossis tau pom Vajtswv txoj kev hlub uas hla los ntawm tej khoom kws cov ntseeg uas nyob rau txhua txhia qhov chaw uas tau pab los ntawm txoj kev hlub kws lawv tau muaj thiab lawv tau tshwm, tej kws lawv tau khwv tau coj los pab yuav tej khaub ncaws no coj los mus pub rau peb haiv Hmoob kws tseem txom nyem kws nyob rau pem tej toj siab. Ces qhov no yog ib txoj koob hmoov lossis ib txoj kev hlub uas los ntawm txhua txhua tus kws nyob rau txhua txhia qhov chaw kws muaj feem tau pab. Ces peb yim leej lossis peb team uas tau coj cov khaub ncaws no thiab peb tau mus rau pem lub zos uas nyob rau pem Huej Es ntawm no, ces peb kuj coj cov khaub ncaws no mus txog rau ntawm no ces lub sij hawm no ces kuj tab tom yuav faib rau cov me nyuam. Cov khoom kws peb coj mus ntawm no ces nws muaj khaub ncaws me nyuam yaus, cov uas ua xuv thiab cov uas muaj lub tsho, thiab los mus rau tej yam uas yog khaub ncaws tiv no me nyuam yaus thiab. Ho yog neeg loj no ces peb kuj npaj muaj cov tsho tiv no lauj, pam vov lauj, los mus khau tsau lauj no ces npaj laib li no. Rau qhov nyob rau lub sij hawm niaj hnub nim no ces khoom kim kim kawg li lawm, rau qhov tias kuv ntseeg thiab cia siab tias peb yeej sawv daws yeej to taub txog hais tias tam sim no ces txhua yam xej dib kiv txhua yam ces nws yeej nyuaj nyuaj kawg es khoom txhua yam ces nce tag li. Ces yog koj yuav mus yuav cov uas zoo zoo uas sawv daws nyiam es tuab tuab zoo zoo no ces yeej yuav tsis laib ntau. Ces yog koj coj mus txog rau ib pab tib neeg li no no ces koj twb faib tsis txhua rau lawv. Ho yog hais tias koj yuav cov kom nws faib tau txhua lawm no ces yog cov uas nws ib nyuag nyias zog lossis yog ib nyuag tsis tsham zoo nkauj txaus qhov kws lawv nyiam na, ces thaum zoo li no no ces thiaj li yuav txhua rau lawv. Ho yog hais tias koj yuav cov zoo zoo heev, cov uas yug los yus yeej nyiam ho yeej yog leej twg los yeej tib tsis tau li lawm no ces cov no ces thaum koj coj los faib no ces twb faib tsis txhua no ces zoo yam li kws nws kuj tsis ok thiab, rau qhov tias yog thaum koj faib tsis txhua lawm no ces nws yuav muaj cov tu siab vaj lossis muaj cov chim vaj lossis nws yuav tsis zoo nkauj pes tsawg. Yog hais tias muaj nyiaj ntau es yuav tau cov zoo, cov tuab tuab thiab cov tsho tim no zoo, sawv daws yeej nyiam nyiam thiab hnav tau ntawd mas yeej zoo heev, tiam sis mas cov ntawd nws kim kim ces yeej yuav tsis tau. Ces koj yuav tau no ces nws yuav tag nyiaj ntau ntau, ces qhov no yog qhov kws yeej nyuaj zog. Tiam sis li no los yeej zoo tshaj plaws rau qhov tias cov me tub me nyuam lossis cov ntseeg kws nyob rau pem tej toj siab kws lawv tau txom nyem ces thaum kws lawv tau li no xwb ces twb yog ib qho kws lawv zoo siab tshaj plaws li lawm, rau qhov tias lawv pawg ntseeg lossis nyob rau hauv lawv lub neej yeej tsis tau txais khoom pab lossis khoom pub dawb li no rau ntawm lawv li. Ces no yog ib yam uas thawj thawj zaug kws lawv tau txais no ces thaum lawv tau txais li no ces ua rau lawv zoo siab thiab ua rau lawv txaus siab tshaj li. Ces yog li ntawd li no yog ib yam kws Vajtswv txoj koob hmoov kws ntws rau lawv thiab ua rau lawv pom Vajtswv lub hwj chim, pom Vajtswv txoj kev hlub thiab ua rau lawv muaj siab ntseeg Vajtswv ntau zuj zus ntxiv mus. Thiab thaum kws coj tej khoom no lossis tej khaub ncaws no coj mus pab rau cov ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg lossis tej tug txom txom nyem los yeej pab tau rau lawv. Ces thaum zoo li no no ces yuav ua rau cov uas tsis ntseeg lawv yuav pom Vajtswv txoj kev hlub uas tshwm los ntawm tej khoom pab ntawm no rau cov ntseeg, ces yuav ua rau lawv pom tau hais tias cov ntseeg thiaj li txawj sib hlub, cov ntseeg thiaj li yuav txawj sib pab, ces yuav ua rau lawv xav los ntseeg Vajtswv. Ces qhov no yog ib txoj hmoo zoo lossis yog ib yam uas yuav ua rau lwm tus pom peb tus Vajtswv txoj kev hlub, pom Vajtswv txoj koob hmoov lossis pom yam uas zoo ntawm Vajtswv no ces los ntawm tej uas khoom pab rau cov ntseeg, pab rau cov neeg txom nyem li no, ces yuav ua rau lwm tus lawv pom txog tias ua Vajtswv hlub tib neeg tiag tiag, thiab cov ntseeg kws nyob rau pem tej toj siab li no, es ib leeg nyob ib qho, koj twb tsis paub kuv, kuv tsis paub koj, ib leeg nyob ib lub teb chaws, tiam sis thaum kws hnov hais tias cov ntseeg no xwb ces sawv daws yeej mob mob siab thiab sawv daws yeej hlub hlub thiab sawv daws yuav ua yuav no tuaj mus pab no ces qhov no yog ib yam kws ua rau luag pom txog peb tus Vajtswv nws txoj kev hlub uas nws pub rau txhua txhua tug kws puv npo txoj kev hlub uas los ntawm Vajtswv. Ces yog li ntawd qhov no yog ib yam kws xav kom txhua tus cov uas tsis ntseeg lawv paub thiab lawv pom txog peb tus Vajtswv. Tej no yog txoj koob hmoov los ntawm Vajtswv lossis txoj kev hlub kws los ntawm Vajtswv kws Vajtswv pub rau txhua tug kws muaj kev hlub, cov kws lawv paub Vajtswv, cov kws lawv muaj Vajtswv lawm ces lawv hlub txhua tshua txog peb cov Hmoob lossis cov ntseeg kws tseem txom nyem uas tseem tsis tau nyob ze rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse lossis nyob ze rau kev vam meej. Ces yog li ntawd thaum zoo li no ces sawv daws kuj hlub hlub thiab kuj xav muaj feem pab rau txhua tug kws yuav tau txais txoj koob hmoov los ntawm Vajtswv. Rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais tias yog thaum kws peb hlub ib tug neeg txom nyem twg ces yog peb hlub Vajtswv ntag. Yog thaum kws peb pab ib tug neeg txom nyem twg ces yog peb pab Vajtswv ntag. Vajtswv txoj lus yeej muaj hais li ntawd. Ces yog li ntawd tej no yog ib qho koob hmoov kws los ntawm txhua tus uas ntseeg Vajtswv, kws lawv muaj txoj kev hlub uas lawv xav muaj feem pab rau cov me tub me nyuam lossis cov ntseeg kws nyob rau pem tej toj siab uas tseem txom txom nyem. Lub sij hawm no ces nws kuj no no heev li lawm, rau qhov lub sij hawm peb mus txog ntawm no no ces nws yog lub 12 hli vas thib 19 xyoo 2023, ces lub sij hawm no ces nws kuj yuav no no kawg li lawm. Koj tawm mus sab nraud ces yeej cua ces yeej tuaj txias zias ho yeej no tshaj li. Ho yog nyob hauv tsev no no ces thiaj li tsis muaj cua no ces thiaj li ib nyuag kheev zoo.